Не эте турасыз, къызла? Саламыгъыз болсун. Ой, олтуругъуз, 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 олтуругъуз. Акъырын, акъырын, джокъ, къатабыз. Ту, машалла. Къалай тюшгенсиз былайгъа? Солаймы келгенсиз? Да, айлана-айлана. Айлансакъ, маджал болурму эк деп, саулугъубузгъа. Ту, машалла. Мен нек тохтагъанымы бир айтайым. Биригизни таныйма, джууукъ да джетеди. Сени онг джанынгда олтургъан. Сол джанынгда олтургъанны бетинден, сыфатындан таныйма. Сени уа биринчи кере кёре турама. Къайдан чыкъгъанса бу ариу шахаргъа, Къарачай шахаргъа? Къайсыдан, къачандан бери джашайса мында? Мен Къарачай шахарны атын айтдырып джашагъанма, эгечим. Ой, бир айт, кимладанса? Тюзю да, тюзю да десем да, кесим къойчуладан. Тюбегеним Семенледен. Звеновод болуп, элни къызын алып айланып, не къумуш башы, не буруч сырты къоймай, алай айландыргъанма аланы. Машаллах, машаллах. Атымы да айтдыргъанма, багъамы да чыгъаргъанма, эгечим. Къарт да болгъанма энди. Къой, не къартды, къарайма да бек, ма бетингде бурушла ич джокъдула, мени сенден эсе беш къат кёпдю. Ненча джыл болгъанды, эгечим, санга? Меннге 30 болду. 30-му? Къалай 30? Молодая? 90, 33-й. 33-й годдан. 90 джыл. Ту, машалла. 90 дегенлигим. Ой, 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 машалла. Къучакълайым. Анам, мени анам, мени анам 30-чу джыл эди. Ту, машалла. Кёп джашайым да. Ту, машалла, анамы тансыкъладым. Салам, къызла. Аллах разы болсун, джаным. Бизни былай багъабызны чыгъаргъан джеринг. Бет джарыкълы бол ишлеген джерингден, къолунгдан Аллах. Ту, машалла. Кимлени къызыса дединг, мен да бир кере бир айт. Къойчуланы Харусну къызыма. Къайсы элде туугъанса? Нижний Тебердиде туугъаным да, джашагъаным да андады. Сора алай бир джыл болгъан эсе, эгечим, бир хапар айт сабийликде. Не этип джашай эгиз, уллу юйдегими эгиз? Энди атамы тёрт къызы бла юч джашы бар эди. Ма аланы барындан да кесим къалгъанма энди. Энди не айтайым, не... Къалай джашай эгиз, атанг не ишлей эди ол сагъатда? Атаммы? Тюз. Мал тутуп, не? Мал тутуп, къошда джашай эди. Ананг а кимледенди? Анам Гербекледен. Гербеклени аты къалай эди? Даумхан. Даумхан. Атам Харус. Харус. Аллах рахматлы болсунла, барысы да бизни къоюп кетген ата-анала. Не этейик? Ма ол юйдегиде ата юй ишле бла. Не ишлей эди юйде? Ана да къалай къарай эди? Бир хапар айт. Ишге барамы эди, огъесе юйде сабийлегеми къарап тура эди? Юйде сабийлеге къарай эди, джумушу кёп эди, ауур эди, къызы, тёрт къыз бла юч джаш табып, аланы асырап ёсдюрюп, эм гитчелери меним. Школгъа баргъанмы эдинг анда Тебердиде? Экинчи классха бара тургъанлайыма кёчюрдюле. А, вот тохта, сора кёчюргюнчюн. Къазауатха алгъанмы эдиле атангы, не атангы джууукъларын? Атамы алмагъан эдиле, къарнашларымы алгъан эдиле. Сени туугъан къарнашларынг или огъесе? Туугъан юч къарнашым бар эди да, бири уже къазауатда къалгъанды. Ой, Аллах, Аллах. Экиси Къыргъызияда ёлгенле. Атларын айт къарнашларынгы. Аллах рахмат этсин. Хусей, Къурман, Кыкка. Аллах рахмат этсин. Аллах разы болсун. Шо бир айтма, немсала келгенми эдиле сизни элге? Немсала келип, прямо ма былай, эртден-эртден ма былай къопханлайыбызгъа келип, кирип, хар юйге ючеулен болуп келип, кирип. Огъай, ол къызылла эдиле. А немсала келгенми эдиле, немисле? Келген эдиле. Ала не къылыкъ, не хата эте эдиле? Ала келген сагъатда атабыз, анабыз къошлагъа алып къачып кетип бизлени. Къошлада джашагъан эдик. Ала да элде иги юйлеге кеслери кирип, осал юйлеге малла, атларын джыйып, алай тургъандыла. Сора немсала къачалла, не? Кетелле. Немсала кетгенден сора, сиз таудан тюшемисиз элигизге? Тюшебиз, элибизге джыйылабыз. И джашап тургъанлайыгъызгъа сора, ма, сен айтханлай, эртденбла, эртденбла. Эртденбла, эртден не болгъан эди? Эртден ма былай джукъ билмей тургъанлай, хар юйге юч мыртазакъ. Мыртазакъ келеди. Даже хоншунгда аллыгъынг, берлигинг бар эсе да иймейди, юйден чыгъармайды. Аллахы болгъан бетине кёре джукъ-джукъ алдырады. В общем, юч машок качан алдыргъан элле. Бир къой кесдирген элле. Сора аны бла вагоннга, неме бла элтген элле? Машинала бла. Машина бла элтген. Алайда кёп тургъанмы эдигиз, поездни сакълап, къачан барлыгъын? Огъесе былай келгенигиз бла джолгъа чыкъгъанмы эдигиз? Энди алай кёп тургъанбыз деп эсгермейме. Кёп тургъан болмаз эдик, минген болур эдик вагонлагъа. Сора ол вагонда ненча адам, мал джюрютген вагонлада ненча адам бар эдигиз? Сен эсли къызчыкъса да, эсинге бир тюшюр къалай баргъаныгъызны. Ким не дей эди? Къалай, кеси кереклиси, аш, суу, сабий, къарт, къалай эди тюшюрюу? Хар станцияда тохтай эди. Кеси кереклисин не чыгъарта эди. Ётмек, чай алдыра эди. Ашаргъа миллетге. Аны бла дагъыда джолоучу этди. Ауушханла бармы элле, сен кёрюп? Бар эди, мен кёрюп, экеулени вагондан атхан элле. Аллах, Аллах, Аллах. Бар эди. А биз джыйылдыкъ, Аллахха шукур, семьябыз. Къалайгъа джыйылдыгъыз? Беловодскийге джыйылгъан эдик. Ол Къазахстанмыды, Къыргъызстанмыды? Ол Къазахстан эди. Беловодский. Къыргъызстанда да барды, аны ючюн айтама. Алайгъа джыйылгъан эдик да, алайда бир джыл турдукъ да. Андан атам джарлы сау сагъатда, ким, адамым къалайдады, бир айланып, бир кёрюп келейим, деди да, балаларын, юйдегисин изледи да, тапды, табып келди. Эки къызын да, джашын да, барын да табып келди да, сора бир къызы немелени, муслиман миллетни ичинде эди. Энди ол муслиман миллетге барайыкъ да, алайгъа тюшейик, кёчейик былайдан деп, ол планны алып тургъанлай бир ич ётген тийди да харип кесине. Планы толмады. Ол алайда ауушду. Андан къарнашларым, атамы осуятын толтурайыкъ, муслиман элге барайыкъ, делле да, келдиле немеге. Элигизни аты къалай эди, ол келген джеригизни? Эсинге бир тюшюр. Къалайды? Колхоз «Победа», село Кызыл-Кышлак. Джамбульская область. Джамбульская область. А район? Колхоз «Победа», район ол сагъатда Победа болду. И село Кызыл-Кышлак, къазакъ эл. Школгъа анда барамы эдинг? Анда мында эки классха бара тургъанлай кетгенем, анда бармадым. Барып мадар болмады. Ишлерге керек болду. Атам, анам ёлдюле. Ой, ой, ой. Сен юйде къайсынчы эдинг сабийледен? Эм гитче эдим да, ол гитчелигимча къалгъан менме тура энтда. Тёрт къыз бла юч джаш бар эдик. Бир къарнашым къазауатда къалгъан. Эки къарнашым да хужу, тел ауруу кирип, аладан кетдиле. Мен къалдым. Ай, джаша, джаным, джаша. Къалайды былай бусагъатда джашау? Къалай кёресе ма бусагъатда Къарачайны турмушун? Энди джашагъанларына кёре, къарыуларына кёре, къарыуу болгъан, болуму болгъан инджилмейди, джашайды. Къарыусузуракъ да кесини джашаууна кёре джашай барады. Шукур Аллахха, кусок гырджыныбыз табылады. Гокка эгечим, бек къыйын джашауну джашагъанса, не этейик? Кёп адамдан джылап айырылгъанса, адамларынгдан, джашлай да, ата, ана, къарнаш, эгеч дегенча. Къазахстанда къалай элле къазакъла сизге, башха миллетле? Энди аллында биз баргъынчы адам ашагъан миллет келеди деп тургъандыла къоркъуп. Артда биз барып кёргюзген эдик да кесибизни, Къазахстан да, Къыргъызстан да аякъ юсюне салып кетдиле да, къарачай миллет. Алай. Ишлеген миллет. Къоркъмагъан миллет. Бек аман разы элле бизге да. Джумушларын да этдире элле. Джукъ да бере элле. Къапдыргъан да эте элле. Гюнахлары керек тюлдю. Джокъ эди хаталары. Анда не ишлей эдинг сен Къазахстанда? Анда 2 джыл ишлегенем да, чюгюндюр ишлегенем. Чюгюндюрде? Звеновод болуп, элни къызын алып. Ту, машалла. Кёпмю эди звенонгда адамла? Бар элле, саулай элни къызлары мени къолумда элле. Къаты звеноводму эдинг? Ишлеген адамса да. Тарыкъдырмагъанма. Атымы да айтдыргъанма, ветеран трудагъа чыкъгъанма. Алгъышлайма, джаным, кёзюм. Энди къазакъча сёзле, джырла билемисе? Эште, эште. Ну, хоть бир аман сёз. Меннге алай уруша элле, къылыкъ этейик да. Ёлюмдюгюн кёре, джюзю къара дейле. Не болгъанын да билмейме, алай эте элле. Сеннге эшитгенмисе ол сёз? Къаргъышлары алай. Ёлюмдюгюн кёре, джюзю къара. Не затды джюзю къара да билмейме, алай эте элле. Бир къарачайыбыз бир джууукъ джетген ауругъан эди да. Анам джарлы мени да биргесине алады да кёре барады аны. Сора сен кёрген, биз барсакъ, къазакъ тилден джыр этген эди да кёчгюнчюлюкге. Ким? Ол ауруп джатхан. Ол бизге аны джырлайды. Кавказ демей къайтейин, сууукъ салкъын ай, аты Кавказ болса да, ёзю алтын Джети Арал джеримди ой, мен сагъындым элимди ой. Ой, ой, ой. Энтда бир айт, энтда бир айт. Ту машалла. Кёрген тюшюм, я Къудай, бекерми экен ой, аударылып ёмюрюм ётерми экен ой, Джети Арал джеримди ой. Мен кёчгюнчюлюкню къатышдырып. Болсун, болсун, айт, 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 энтда айт. Ол экисин билеме. Сау бол, джаным, ту машалла. Ту машалла, кёрдюнгмю? Ту машалла. Къара, бир бек къууандым сизге тюбеп къалгъаным. Думаю, мен была бла сёлешмей къоймам деп, ту машалла. Джюрегим тартхан эди, былай кесим адамым болгъаны. Аллах ишингден къууандырсын. Саулугъунгдан къууан. Анда тойла боламы эдиле, къарачай тойла? Бола болур эдиле, мен тойлагъа къатышмагъанма. Къатышмагъанса, не? Айтама да, атам, анам ёлгенле бла, хы. Мен кесим, кесибизни, мени уллуларым бла, биз дыгалас этип, кесибизни асыраргъа кюрешип, алай джашагъанбыз. Эсинге бир тюшюр, къазауат бошалгъан деген ол кюн къалай, не болгъан эди, къалай эшитгенинг, кимден эшитгенинг, миллет не эте эди? О, именно эшитгенигизде ол хапар. Къазауат бошалды деген кюн. А, огъай, къазауат да тюл, тохта, тюз айтмайма. Кёчгюнчюлюкге, ызыгъызгъа къайтыргъа, сюргюнчю адамланы, сюргюнлю адамланы ызларына эркинлик берелле къайтыргъа деген сагъатда Кавказгъа. Миллет не эте эди, аны эсинге бир тюшюр. Да, миллет а, аякъ тюбюнде чёпсюнмей, къууанып, джортуй элле. Элибизге, джуртубузгъа, ташын джалап, суун ичсек да, элибизге барабыз, дей элле. Келдиле. А сизни юйюрюгюз къалай келдигиз? Бир хапар айтма, былай, къалай джыйылдыгъыз, не, ким, къалай, джюк, не зат, къалайгъа бардыгъыз? Ол да сейирди да, бир айт хапар. Энди мен айтыргъа айтама да, мени юйюмде мен бла мени уллу эгечим болмаса, семьяда киши къалмагъан эди да. Экигиз. Хо, экибиз къалгъан эдик да. Эгечим, тышында джашагъан эгечим, Боташев Назар деп эшитгенмисе? Ма аны къатыны мени эгечимди. Ол къолуна алып, ол эки эгеччигин да, кесини эки джашын да ол асырагъанды бизни. Ой, Аллах игилик берсин анга, Аллах игилик берсин. Эрине къазауатда пособие алып, эрине, анда бизни кормить этип, ол асырагъан, бизни адам ол этген. Санларым ызылдады ол адамлыкъгъа, ол игиликге, машаллах. А кёп адам къараялмай, детдомлагъа да бергенле да. О, энди аллайгъа да бермеди. Къазакъла да излейле къыз этип алыргъа. Ары да бермеди, детдомгъа да бермеди. Аты къалайды ол эгечигизни? Асият. Къалай? Асият. Асият, а тукъуму? Тукъуму Боташева. Огъай, кесини къыз тукъуму. Койчуева. Койчуева. Джашасын Асият эгечибиз. Сау-эсенми? Эште, эште. О, Аллах рахмат этсин. Менден сора киши къалмагъан энди. Юч джаш бла тёрт къыз да семьяда мен къалгъанма. Гитче да мен болуп, къалгъан да мен. Джаша, джаным, джаша, джаша. Ту машалла. Бет къанынг игиди. Я Аллах, 100 джылынгда тепсеген этерикме, мен да джашаялсам, тепсеген этерикме. Асса деп. Сиз да хартыр. Биз да аны сакълайбыз. Энди уллу эки, тёрт бар элле да, юч джаш бла бир къыз, бир джаш да, къыз да кетдиле. Эки джаш барды. Уллу джашым бла бирге турама. Иги келиним барды, иги джашым барды, иги къарайла. Ала бла бирге турама. Ту машалла. Кимледен келининг? Не? Келининг кимледен? Токъладан. Токъладан. А туудукъчукъларыгъыз? Туудукъчукълар, аны эки джашы, бир джашымы да эки къызы бла эки джашы. Эгечим, бир айт, о, келин, джашынг, сен сабийлеригизге къайсы тилде сёлешесиз? Орусчамы, къарачайчамы? Былай къарайма да, бир къауум джолда, алайда, центрде джашайма да, сора тиширыула, къайдам, меничала, менден джашыракъла, къызла, балачыкъларына орусча уруша, орусча сёлеше, ала да орусча джууап бере. Сизде уа къалайдыла? Огъай, джарлы, аллай затыбыз джокъду. Биз джашагъан адамла, алай эте да билмейбиз. Аллай затыбыз да джокъду. Хар ким кесича. Къызла, сиз а эслеймисиз бу сабийлерибиз ана тилинден ёнгелеп баргъанларын? Бир айтыгъыз. Сабийлерибиз ана тилден ёнгелегенлерине къыйналабыз. Орусча да деменгили болмаз эдик, сабийле бизни юретип. Энди биз сабийлени къарачайгъа айландырыргъа дыгалас этип кюрешебиз. Сен а не дейсе? Мен, бизникиле да алайды. Мен да кюрешеме. Туугъанлары бла, туудукъларын да къарачайча сёлеширге да, джууап да берелле. Былай айланалла. Айланып башлагъанла, не? Айланып башлагъанла. Машалла, машалла. И бир кесекбиз. Былай алып къарасакъ, ой, Къарачай деп сёлешебиз да, кёкюреклерибизни ёктем этип, былай джюреклерибизни. А былай алып къарасакъ, миллетлени ичинде, бютеу дунияда бизни тилибиз вымирающий язык деп, аллай китап барды. Ары киргенди. Бермейик ёлюрге, биз анняла, амала, ёрге къопсакъ, ёрге къопсакъ деп, хайт деп юйде, хайт деп школда айтсакъ, хайт деп сабийлерибизге сёлешсек ана тилде, балаларыбызгъа да айтсакъ, туудукъларыбызгъа да айтсакъ, тилибизни айнытырбыз деп турабыз, не? Кюрешеме. Мен а кюрешеме хаман. Аллах айтсын. Ту, машалла. Джууап берселе орусча, ангыламайма, къарачайча сёлеш деп къояма. Сора не дейле, алай айтсанг? Анням, дейле. Кюрешеди, чартышдырып, ары да, бери да. Алдаргъа да керекди сабийлени, кампетчик берме, джыр юйренсенг деп. Джырла да билмейле, сабий джырчыкъла. Аланы этерге кюрешгенме энди, ол сабий джырланы кимге эшитдирейим, къалай эшитдирейим? Сабийлеге юйретирге керекди. Джырла бла юйреннген этелле сёзлеге да, тилге да. Сабийге, ма, «Меникиди, меники, кёкде бухар булутчукъ, меникиди, меники, нюр ауазлы булбулчукъ». Келигиз бирге, орайда, бирге, орайда, орайда. Айтыгъыз, орайда, орайда ра, орайда, орайда ра, орайда. Алай этсек, сабийле дженгил юйренип болурму элле тилге дегенча. Джырлатмайбыз. Ата-аналаны заманлары джокъду. Джокъду заманлары сабийлери бла кюреширге. Ол садикге берип, ала да орусча алагъа сёлешип. Ма, айтдынг да къойдунг ауруубузну. Сора къарачайча дерс беребиз деп. Анда-санда дерс берген, ол бир тюрлюдю. Кюн сайын берселе да, а ана тилде сёлешип тургъан кюн сайын, ол башха тюрлюдю. И сора алагъа джыр бла, назму бла сингдирирге керекди ана тилни. Къайдам, ма, Аллах тойладан айырмасын. Тойларыбыз кюн сайын той, юйленнген тойла, къайдам, армиядан келген тойла. Мен да ётдюрдюм аллай бир той, туудугъум бир джылны къуллукъ этип келген эди да армиядан. Машаллах, армияда болгъан сабийлерибиз сау-эсен къайтсынла. Бу окъ-топ атылыу къалып, рахатлыкъда джашар насып Аллах берсин бизге. Къызла, энди былай бир зат, бир хапар айтыгъыз. Не таурух, не ана тилде бир хапар айтыгъыз, сейир зат джашауугъуздан. Аллай болуму болса. Аллай болуму. Экибиз былай олтурсакъ, шимди. Хоншуламысыз, джууукъламысыз? Хоншула. Ючюгюз да. Джууукъла. Сора олтурасыз. Экибиз былай олтурсакъ, бери къарайды. Мен а былай къарайма да, сен да менича. Биз бир-бирибизге хапар айтмайбыз. Ма былай олтуруп тынгылап турабыз. Хапарла айта да билмейбиз, не? Билмейбиз. Ушакъ эте билмейбиз. Болум керекди алайгъа да. Билмейбиз. Алай эте джашайбыз. Шо ма бу хоншулукъда джашауну да бир айтыгъыз. Бир къауум хоншула, ма бир подъездде джашагъанла. Мен ма билмейме атларын да. Кирген-чыкъгъан джокъду. О, бизни двор, бизни юйча юй да болмаз городда. Шохмусуз алай? Ма алай, дружно. Бир-бирибиз бла навесчигибиз, ингир сайын олтуруп, бирем-бирем, смен бла кимни неси болса, ашарыкъ келтирип, ашап, ту машалла, ту машалла. Ма алай джашайбыз, бир да татлы турабыз. Ой, къууандырдынг, къууандырдынг. Шукур Аллахха болсун, алай. Бизни ол Алиева 3-де, къатында юйде да арабызда аллай зат джокъду. Эште, эште. Олтуралла, ушакъ этелле, ну, ма былай, скамейкада, джылы келген къатынчыкъла. Сабийле ойнайла, а былай тиширыула. Къайдам, сен айтханча, билмейме, кёрмегенме. Энди байрамда эте болурла, бир байрамда. А былай, сиз айтханча, ыйыкъда бир кере джыйылып олтургъан джокъду. Ой, ой. Ма ингир сайын сууукъ болмаса, 10 сагъатха, 11 сагъатха дери. Ту, машалла, бир кюн бир келдикме, джазаргъа сёлешгенигизни, къалай ишлегенигизни, машалла. Джюнчюк да этебиз, аланы да сдавать этебиз. Ту, машалла, ту, машалла. Ане, сен ишлеймисе джюн? Огъай, мен кёзледен къуру къалгъанма мен. Бу къалай къуру, аллай ариу кёзлеринг бар. Ту, машалла. Кёрмейле, кёрмейле. Кёрелле, кёрелле. Мен ариу чыкъмамы, айт? Не? Мен ариу чыкъмамы? Ой, да. Кёремисе? Кёрмейме дегенди. Кёрген, мен ишенип сордум ала. Туралла, къара немеден Аллах сакъласын. Кёргени, эшитгени да бек аламатды. Машалла, машалла. И, эгечим, шо бир бурун замандан бир хапар айт, сейир заман, ну, сейир зат, былай, Джаныуарламы тюбеб, адамлагъа, неда таурух бир айт, сабийле тынгыларча. Биле эсенг, бир эсинге тюшюр да, мен ма бусагъат муну солутайым да. Не дединг, не затны сюеди дединг? Любовь кинолагъа къараргъа. Аха! Любовь кино, Индия кинолагъамы къарайса? Да ол игиди да, пах-пухдан эсе любовь кинолагъа къарагъан игиди да. Тю, машалла. Кюлдюрелле, неме этелле ала. Кечиндирелле. Тю, машалла, тю, машалла. Ну, былай айтырынг миллетге, сен тамадаса, эгечим, сенден башлайыкъ. Не айтыргъа излейсе ма къарачай миллетге, малкъар миллетге? Кёбню кёрген адамса сен, ма былайда школгъа баргъан, экинчи ФАД классда, ол ФАД-ха баргъан къыз враг народа болуб, сюрюб юйюнден Къазахстаннга ашыргъанла. Къазахстанда ненча джылны джашаб, ызына къайтханды, сау-эсен. Къаллай бир къыйынлыкъ, къаллай бир ачы, къаллай бир ёлюм кёргенсе, къаллай бир сыныкъдырыу сынагъанса, миллетинге ауаз бир бер, джаным, кёзюм. Да не ауаз берейим? Кёргеними уа кёргенме, кёралгъанымы кёргенме, ёнгсюзлюк да кёргенме, ишлеб атымы да айтдыргъанма, джашаб да турама бюгюнюм, бюгечем да. Бери кёчюб, ызыбызгъа кёчюб тебреген заманыбызда колхоз председателибиз къатын эди. Марья Ивановна деб орус къатын эди. Вагоннга миллетге келди да, ыразылыкъ да берди. Мен сизни тыяргъа эркинлигим джокъду. Элигизге, джуртугъузгъа барасыз. Къалсагъыз, кесигизни бир башха этерме да, этден да, кесигизни айырырма да къарарма, деди. Ол да харип кёлюне келгенни неме этди, алайда джылады, къычырыкъ-сыйыт этди. Мени махтаннганым тюлдю. 2 джыл ишлегенимде кесими доска почётагъа чыгъарыб, алай ишлеген. Кёб да ишлеген былай деб. Мен минген вагоннга бла бир тракторист джаш минген вагоннга байракъчыкъла да такъды. Къызыл байракъчыкъла былай. Уважать этиб бизни. Алай ашырды ол да харип бизни. Келдик, келдик да келсенг, элинг, джуртунг алгъынча джокъ. Аны бир юйлени чачыб, грузинле, джокъ, джокъ. Бизни юйюбюз топуракъ баш юй эди да. Бир заты да къалмай тура эди. А мен ол ата-ана кетиб, эгечим бла джашайым дегечиме, къайын юйю сау эди, тура эди да. Анга бардыкъ да, анда джашай-джашай турдукъ. Хар ким юйлениб, кеси эркинде болгъунчу. Ма алай бюгюнюбюзде. Энди ол семьяда джангыз мен къалгъанма. Юч джаш бла тёрт къыздан гитче да мен болуб, къалгъан да мен болгъанма. Киши джокъду менден сора. Семенлагъа баргъанса дейсе да? О, Семенла. Къайсы элденди ол адам? Сынтычыды. Сынтычы. А таулуну билемисе? Мени къарт анам Семенладанды. Меннге келин боласа. Энди къубулуб сёлеш мени бла. Саугъачыкъ да этерге керексе къайын къызынга. Болсун. А таулу деб къабдырмазламы дейме. Къабдырмазла. Ма алай деген болур. Ла бычакъсызлары. Бири къабдырмаз, къабдырмайды, бири бычакъсыз. Сейир атаулла. Сейир сёзле. Ну, не тукъум, тукъум, не башхасы бар. Аллах юйдегингден къууандырсын. Къайсыгъыз уллусуз, ол или сен? Так, давай ты речь. Атынгы айт, джангыдан тукъумунгу, атынгы. Нина. Тукъумунг кимледен, Ниночка? Хачирладан. Хачирладан. Айт хапар. Ауаз бер джаш адамлагъа, миллетинге не излейсе, айт аны. Мен миллетиме, къралыма биринчи рахатлыкъ излейме. Амин. Миллетими рахат джашауун, тынч джашауун, къазауат болмайын, бу къыйынлыкъла артда къалыб, миллет эркин джашарча ол насыбны излейме. Амин, амин. Мен айтайым. Сора? Рахатлыкъ джашауну. Рахатлыкъ джашау. Тынчлыкъ джашауну. Тынчлыкъ джашау. Туугъан балала ёксюзлюк кёрмесинле. Амин, Аллах. Къартлагъа да Аллах насыб, бир кесек джашау берсин. Саулукъ, насыб. Туугъанларын туугъанларындан къууандырыб джашаргъа ол насыбны этсин. Амин, Аллах. Эгечим, давай. Эрте шохайым. Бу ариу тиширыу а. Мен джууукъ джетгенин да билмеген сагъатда тюкенде бир принцесса болуб, башын да, сюегин да ма былай Голливуддан тюшгенча алай джюрюте эди. Бу сагъатда да сюеги алайды. Хо, сора бу адам бла сёлешмей болур деб тура эдим. Сора былай сатыу-алыу эте, ышаргъанында сюйген этгеним. Бара баргъанында уа, Аны экиде тургъан двоюродный эгечи, мени да двоюродный эгечим, мени атамы къарнашындан туугъан, аны да ананы эгечинден туугъан. Джууукъла болгъанбыз да къалгъанбыз. Ма ненча джыл, 20, 30 джыл бир-бирибизни багъалатыб, кёрсек, къучакълашыб алай джюрюйбюз. Айт хапар, джаным. Кимледен тукъумунгу ишин айтыб айт. Къуртабайладан Зухрама. Ата тукъумум Джубуладанды. Бек сау болугъуз, сый бердигиз. Мен былай айтханнга къошаргъа да джукъ да джокъду, алай болса да, кърал тынчлыкъны Аллах бериб, хар ата-ана да саулукълары бла балаларыны насыпларындан къууаныб, балалары да толу юйле болуб, ауругъанлагъа Аллах саулукъ бериб, дунияда къалгъанлагъа да насып Аллах бериб, балаларындан къууаныб джашаргъа Аллах буюрсун, кърал тынчлыкъ бла бирге. Имандан, динден Аллах айырмасын. Бири-бирибизни сыйлагъандан уллу къыйын Аллах бермесин. Амин, Аллах, эгечим. Сау бол, къалай ариу айтдынг, сау болугъуз. Бу ариу кюнде булутладан чыгъыб, бизни алгъышлайды тюбешибизни. Машаллах. Кюнюбюзню къара булутла джабмасынла ёмюрлюкге. Я Аллах, джашасын къарачай миллет. Джашасын малкъар, Къарачай. Ту, машалла сизге. Къучакълайма ючюгюзню бирге. Ма былай. Къарачайны ичинде Къарачайны атын айтдыргъан тиширыусуз. Аллах тутхан ишигизден да къууандырыб, саулукъ бериб, бек джарыкълы болургъа Аллах буюрсун. Сау бол, джаным, сау бол.